guys, welcome back to my channel. Kembali lagi bersama saya Dolphy Ebut. Jadi video kali ini saya akan pijit kawan satu ini. Masalah apa? Belakang biasanya kayak sakit begitu. Terus tangan juga sering bunyi sendiri. Iya. Tapi kalau umpama tangan diangkat dibuat ke atas ke bawah itu ada agak sakit atau tidak? Kalau sakitnya sih tidak. Cuma tangan bunyi. Iya, cuma bunyi-bunyi aja. Nanti saya coba ya. Iya. Ini asli dari mana dulu? Saya asli Toraja. Toraja? Iya. Oh, ada kita punya kru orang Toraja juga. Iya. Banyak orang Toraja. Banyak orang Toraja. Iya. Saya pikir orang Bira. Tidak, saya orang Toraja. Cuma Oke, lemas. di... Tapi pernah kretek-kretek begini atau belum? Belum. Belum. Iya. Oke. Jadi sudah siap? Siap. Oke, lemas. Kita cek dulu ya. Lihat ke atas dulu. Oke, lihat ke kiri. Ya, kemudian ke kanan. Oke, apa yang kamu rasakan waktu lihat ke kiri dan kanan? Ketarik. Yang ini ya? Oh, ini kakinya. Lemas saja ya. Ntar dulu saya pijit dulu biar ototnya tidak tegang. Oke. Boleh kasih mundur lagi? Ya. Ini tidak sering sakit kepala kah? Sering sakit kepala. Ah, iya makanya saya pegang di sini ini. Iya. Oke. Ya, miring. Oke. Tidur tangan saya. Tarik nafas. Lemas. Kenapa? Kenapa? Kaget saya. Kaget? Kaget. Oke, santai-santai. Siap. Lemas ya. Tidur lagi. Oh, ini yang keras ya. Lemas, tarik nafas. Buang. Lemas. Ya, jangan tegang. Tarik nafas lagi. Kenapa? Hah? Enak. Sakit atau? Tidak sih. Cuma kaget? Iya, kaget saja. Coba lihat ke kiri. Kanan. Ke atas. Ada perubahan? Hah? Enak? Iya, enak. Oke. Saya tekan sini. Sakit? Tidak. Sini? Ada terasa kayak pegal gitu. Oh, cuma. Oke. Tapi sudah lebih enak kan? Lebih mendingan kan? Lebih mending. Oke, sekarang tangan kasih miring lagi sini ya. Yang ini yang bermasalah. Ini sakit? Tidak. Ini? Ini sakit? Tidak ya. Lemas ya. Tapi tidak pernah keseleo ini? Pernah? Pernah sih. Pernah, ya. Itu ya. Mas ya. Satu kali lagi ya. Lemas. Oke, tangan taruh di pinggang. Tarik nafas. Dorong kuat. Oke, dorong. Oke, ini aman. Ya. Geser lagi ke sana. Oke, lihat ke sini sedikit. Ya. Oh, tangan ini pernah dibunyi sendiri kan? Maksudnya tadi?
Oh tadi. Iya, makanya tarik itu. Itu dia. Oh, ini juga bermasalah ya. Lagi. Oke. Bermasalah semua kamu punya tangan. Iya. Nah, buang. Oh, ini ada masalah kamu ini. Ntar. Oke. Aman kan? Oke, boleh tengkurap? Saya cek dulu. Ini tidak sakit? Hah? Ngomongnya kalau ada yang sakit ya. Kepala lihat ke ini. Buang pelan. Kenapa? Hah? Enak. Oke, lemas lagi ya. Tarik nafas. Buang. Tarik nafas lagi. Tarik nafas. Buang. Oke, bagus. Lagi. Lemas ya? Siap. Tarik nafas. Buang. Oke. Tarik nafas lagi. Tarik nafas lagi. Buang. Itu dia. Nah, tidur samping. Bisa kesini lagi. Ya. Oke. Kasih lurus. Lemas ya badan. Tarik nafas. Buang. Kenapa? Enak sekali. Hah? Enak sekali. Enak sekali. Oke. Jadi rasanya gimana? Enak sekali. Enak sekali. Tarik nafas. Ya. Ntar saya cek dulu ya. Oke. Tarik nafas. Lemas. Kenapa? Enak sekali. Enak sekali. Enak sekali. Langsung rasa gimana? Ringan? Lega sekali. Lega ya? Iya. Oke, lemas ya. Aduh, ini licin ini. Buang. Oke, lemas. Tarik nafas. Buang. Lemas ini. Oke.
nafas. Buang, jepit. Jepit kencang. Oh, ini bagus ini. Oke, terakhir. Tangan angkat. Oke. Ya. Oke, ini angkat. Lemas kepala ya. Oke deh. Lemas kepala. Tidur aja. Saya tarik dulu ya, biar tidak tegang. Wih. Ya, tarik nafas. Buang pelan. Kenapa? Santai dulu. Kenapa? Hah? Enak sekali. Maksudnya kenapa kamu begitu? Pas ketarik bunyinya itu yang wah. Bunyinya dari mana? Bunyinya di leher itu. Di leher sampai di sini. Iya. Oke. Berdiri, langsung jalan dulu. 3 kali. Jalan santai ya. Oke. Oke, bagaimana? Wah, enak sekali bang. Enak sekali. Enak sekali. Yang sakit tadi yang kamu bilang? Di belakang enak ya. Terasa perubahannya terasa sekali. Terasa sekali. Iya, tadi kayak agak gimana ya, agak berat. Kaku ya? Iya, badan tuh kayak agak berat. Sekarang kayak enak sekali. Iya. Tangan yang tadi? Sih, tapi lebih enak sih. Lebih enak. Iya. Terbantu sekali bang. Makasih banyak ya. Gak apa-apa. Oke bang, sukses selalu ya bang. Sama-sama.